Bon, avec mon isolation de foam, j'ai remplacé l'isolant parce que l'autre est 1 pouce épaisseur, l'autre est 3/4 de pouce. Parce que des flashs, c'est parfait. Il y a des fils de verre. Pas de plywood, juste des fils de verre. Parce que tu te le disais, parce que le problème, il va pourrir, il y a des fils de verre, des tranchées d'eau, l'eau dommage. Ça fait c'est messy, c'est pas tout dans le vide de TP, c'est pas du waterhouse, tout ça. J'ai découpé, mais j'ai coupé ça. Bon, ça fonctionne pas. C'est pas Windows, c'est va nettoyer la fenêtre. Windows, la fenêtre, l'huile, il faut laver ça au mur, mais bon, ça n'est pas parler, on va finir, pas soir. Avec l'été harmonie, on va voir. Il n'y a pas dû harmonie, mais tu montes de plus. Parce que tu peux entendre, je peux te baisser harmonie, ma YouTube. Harmonie, pas, baisse pas. Clé de harmonie, s'il vous plaît. Ouais, on va. Clé de harmonie. Là. Voilà.